Za zaman annabey bayrandi Citaabey ra kaŋ Irkoy ga Almasihu samba, a ma zunubantey hallasi kaŋ ga nda Irkoy waafakandi. Isa huna ga cebe kaaray kaŋ ga ti hallasikaa kaŋ Irkoy ne nga g'a samba andurɲa ra. Annabi Ezayi hantum ka ne: Hondiya ga gunda za, a ga iz'aru hay. A te nda Irkoy hino ra. Maryama na gunda za ka gar a si aru bay. A na Isa daŋ adurɲa ra. Sanda taga kaŋ nd'a hantumandi Citaabey ra, taga kaŋ nd'a hayandi ti silbey kaŋ ga cebe kaŋ zanka wo ti Almasihu, bora kaŋ se Irkoy ga ne: Ay iz'aro. Isa ra borey di Irkoy alhaalo nda nga hino. A na borey no baani kaŋ g'i zunubey yaafa. Borey kaŋ naanay, a ne i ga du do Irkoy laama abadanta ra. Isa na nga hundo no ka zukandi adamayzey kulu dogo ra. Wo banda ga, a tun bukawey ra. Wo ga cebe kaŋ buuyaŋ sinda a ga hini. Isa Almasihu ne: Ay gonda hini k'ay hundo no, ay gonda hini k'a taa koyne. Hayey kulu kaŋ annabey n'i hantum Almasihu ga, borey diy'ey Isa hunaro ra. Nda cimi, Isa ti Irkoy meesenno. Isa hunaro ra, Irkoy na nga boŋ cebe adamayzey se. Almasihu kaŋ ti ir Koyo Isa hunday ne: Beene nda ganda ga dere, amma ay meesenney si dere abada. Sintino ga, Irkoy na aru nda woy taka hala i ma huna nga jera ɲaali ra. Amma i mana haŋa jera se. I na nga yaamarey hoo, wo k'i moorandi Irkoy ga. Irkoy Citaabo ne: Adamayzey kulu na zunubu te. Koyne mo, zunubu bana ti buuyaŋ. Zunubante si hin ka man Irkoy, a si hin ka huru nga jama ra. Taka kaŋ nda Irkoy na feeji gaaru no kaŋ ma bu Ibrahima izo dogo ra, taka din da Irkoy na Isa samba a ma bu Adama hayro se. Irkoy nka wo te hala borey kaŋ ga naanay Isa ma du too do nga do. Isa taalibi fo kaŋ se i ga ne Piyer ne: Isa ti bora kaŋ ga annabey kulu na seedetaray te ka ne kaŋ boro kaŋ naanay a ga du nga zunubey yaafayano. Borey kaŋ hanga Isa ga hallasi jahannam nuuna ra. I ga goro Irkoy jero ga hala abada. Waato kaŋ Isa tun ka hun bukawey game, a ne nga taalibey se: Wa koy dumey kulu waazu k'i bayrandi kaŋ Irkoy ga borey kaŋ ga tuubi ka bere a here zunubey yaafa. Isa ne mo kaŋ nga ga Hundi Henananta samba, a ma cindi borey bande kaŋ naanay nga, a ma cimo bayrandi i se, k'i no gaabi kaŋ nda i ga Irkoy fonda gana. Waato kaŋ woy zunubanta tuubi ka ye nga zunubey se banda ka hanga Isa, Isa ne a se: Ni zunubey yaafandi, ni hallasi zama ni naanay a g'ay. Borey kaŋ naanay Isa ka hang'a ga Isa gannaro cebe nda ŋaarayyano wo kaŋ ne ti wo. Ay Baaba Irkoy, nga henen, ay ga albarka te mane nda kaŋ ga baa a g'ay, sanda ni izo. Ay nimsi nda kaŋ ay na ni yaamarey hoo ka zunubu te. Albarka nda Isa kaŋ na samba a ma bu kanjandi bundo ga ay dogo ra. Albarka nda kaŋ a tun bukawey ra ka huna. Ay ga albarka te mane nda ay zukando kaŋ a na za zunubey kaŋ ay n'i te maaganda se. Ay ga ba ay ni gana. Ay naanay kaŋ Isa ti ay hallasika, nga ti ay Koyo. Albarka nda ay zunubey kaŋ n'i yaafa yane, nda fonda kaŋ na feeri yane hala ya goro ni bande ni laama abadanta ra. Ay g'a ŋaaray ni ga, m'ay no ni Hundi Henananta, a ma cindi ay bande k'ay cebe fonda. A m'ay no hini ya ba ni nda ay bino kulu ka ni baayo te. Yala borey ma ni maaɲo saabu anduɲɲa kulu ra. Amin. Isa ne nga ganakey se: Borey kaŋ hanga g'ay, i g'ay jindo bay, ay g'i bay, de i g'ay gana. Borey kaŋ naanay Isa mma marga nongu fo nda ganakey jerey ka Isa ŋaaray zaari kulu, ka haŋajer nga me šennoo še kaŋ goo Linjiiloo ra, ka dira nda woo kaŋ a n'a har. Hundi henenantaa kaŋ goo biney ra albarkaa nda Isa g'i kur k'i noo gaabi. Hayaa kaŋ Isa n'a har, i g'a dii ngi biney ra. Waatoo kaŋ Isa huru duulaa ra ka koy beenaa ra, a nee: Irkoy n'ay noo hini dumi kul beena nda gandaa ga. Sikka si, ay goo war bande waati kul, hala aduɲɲa benentaa ga.